أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat Ulama Ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cukuriya, ocimana kuthi kuthi tarif. Mor hazrat ol, aziya kuccí onorar añí dorkari duniyabir hóbor betthá goríyore buzái di. Kuccí Mogor news fori diyare, kuccí military news fori diyare. Yián mor ekkán news agote onorar añí zanai di. Hoódde Lezek ot mare riya, airport ot mare. Toi añára military 120 zon foijjonto mari félaiyi, Mog bagiye mari félaiyi de riya. Laran mare. Toi lara sirif Mongdut soledde no, en mare, Goat mare, héndilla mane ki, Mongdut mare, zaga inot mare, lara soler. Toi mere Moge elan gorí diye de ki añára hode, Napaka Annaupang hoódde riya, Napakar fisotti, Sithana Cuk zin asé, military zin niki base okkol asé. Ekkán baze, ekkán baze añára houwan foijjonto beggún mane añára kobza goijjí, ekkán be kobza gorí no fare di. Yián óilde sekká matti, sekká ek lombor bo. Yián ekkán be añára kobza gorí no fari. Toi añára kobza goijjí de inor nombor óilde 946, ar ekkán óilde 946, yián óilde engineer Tekwe 2 bo no, Kamaya 371, Amme Tong Kuti 371. Yián óilde Chime Thayi. Ar ekkán óilde 372, Kamaya Amme 372, Chime Thayi, yián yó sair nombor. Lala Sa hoódde 757. Toi yián óilde Chesi Allo Yong Tekwe. Fañs pa, Tapaka 926. Tau Pheno Pu Song Ye Tekwe. Toi in besi inor nam. Hín mare ki ki nam onorare hoiyi. Ar ekkán óilde Satala Ko Amme 9. Thayi 7. Asaya Shi Amme Shi Asimi Sate Yue Thayi. Communication, zuhazuk gore de riya. 8, base 8 óilde Ta Ta Ka 10, 10. Amme 10. Te Ting Tekwe 9, Sa Aya 919. Simi Bi Engineer Thayi. Toi yar forotti 10, Lezek Anni, ziyan airport or dagotti asé. Adui, Pawon Jimia, Kukhe Thaikhai Nedo, Yantu Sakhan Ngemia, Api, Seti Asoba Sakhamia, Asulai, Asulai, Thwabi, Thwabi Luamiao Nedo, Yantu Mia, Sedi Do, Pijadi. Toi yián mare mor bainol, itara zedún niki base okkolor nam dóijje, yián mare tokriban tara nafari dar goi, añára hodugun tarar inti cis okkol hásil goijjí, tarar base in beggún zin nam dóijje, base in beggún añára kobza gorí félaiyi. Yián Moge hoódde. Lekin yián military torfotti elan no gore, itara ere foto wagera tuli diye de dahá za. Toi lekin yián hoddúr sóiyi, hoddúr sóiyi no, aijjó military torfotti no ho. Toi zedin itara yián mare tarar kanun lagu gorí faribo, edin hoi farim de. Yián óilde hoçé mor bainol, Kamaya Nga Tong Ni Thayi. Ehón zaga ekkán be base, ekkán be táigiyé de, airport ot mare. Ar ekkán ere Champion et mare, Champion eti Muse hoódde zaga inot mare ham goittó zadde Mogor maila fain okkol itarare dóri baze, sikonsi okkole, Bormar army okkole dóri mari félaiye de yián zana zar. Kella maijje tura Mog bagi loiyore ki asot, zuhazuk asot hoi baze tarare dóri félaiye, héndilla 25 bosór jamaila fain, héndilla mane ki sair zon foijjonto óibo, tarare dóriyore mari félaiye de yián zana zar, aró kuccú tara bani raikké de yián zana zar. Toi in óilde tarar bútoror hóbor, in tarar, in sóiyi hóbor. Tara kuccú banaiyore ho, ere kuccú zoruri de yián olla onorare hoidde añí. Toi ere abbar, ere news yián mare liké de tara, in beggún aziyar hóbor mor bainol. Sittwe miyone shi, Aikya fot mare bo, ye Chin bin hode, Reshon bo hode, añára Reshon bo hoi diriya. zaga yían, Recamot maré to beggún Mog táke de, Mog beggúnoré Sai Kongsi, mane ki Bormar military ye hókum gorí diyé, beggúnoré nili zabi goillá bul loi loiyóre tará fara zargói. Héndilla oinno zagat maré Rembe, Rembe hoódde híkka zargói diriya. Oinno oinno zaga ókkolor maré bono. Toi 5 tarík loi thík manúic ókkoloré hínti foóñsai di felaiyé, zaga háli gorí diya baiyé, maila fuain morotfuain milai zulai ariya. Toi hínti kuccú PC duwe, mane kuccú mal samana, toi ín loiyóre taráre hínti háta bai felaiyé, yían hone hoódde, Moge hoódde. Tará 300 foijjonto óibo. Beggún ehón kolong gorédde hoçé, Fóngdhoji Caumya duwe hoódde. Tará mane Fóngri Cangot maré tarár, Fóngri Kiyangot maré zaiyóre, héçe shelter loiyé, yían zana zar. Toi yían óilde mor benol, ekka for Recamor hóbor riya. Toi arekkán óilde mor benol, yían yó zoruri hóbor, Cauthot maré uggúa Mog, endilla zadde, háñçi zadde eçé, maim pauk óiye diriya, maimot maré zaiyóre théng foijjé goi de, Mog íte mori giyé goi, ítar nam óilde Ong Sou Paing, Ong Sou Paing, ítar boyos óilde 21 bosór, Pembe Cong Yua íte óilde, Cauthor Pembe Cong Yua hoódde zaga yíanor. Toi yían hoódde, taró, tar uggúa foijja, 6 tarikot maré binna 10ta baze. Mane ki fulic, military ye dóri felaiyé, iri no de, en hoiyére, yían yó tará news or maré zanai diyé. Toi mor házarot ól yían óilde Cauthor hóbor. Arek hóbor yían yó zoruri hóbor, yían óilde tará liké de yían maré sar asól Cauthor, Nogando óilde yían maré Maungdaw, Nakakha nga a, AA api te, teing pai hoódde, AA ye kobza gorí felaiyé hoódde, Maungdaw base 5 ore. Toi yían ekkán Cauthor hóbor iya, toi ítara likí diriya. Hoódde tará mane ki, tolotte abbar liké de, tará beci kucíc gorér, tará zitot maré asé, tará ground or bútore to hoódde, tará zitot asé de yían, 6 tarikot maré tará eddúk foijjonto ham ói giyé goi, aró kuccú tarátte tái giyé de gin, complete gorí bade añára elan goríyum, añára kobza gorí felaiyé de yían, en hoiyére tará eçé gal marer mor benol. Base 5 ore tará kobza gorí felaiyé hoi gal marer, tolotte liké de mane ki, ekku leci cing, mane ehón filhal, Nakakha ngan maré Sikongsi ga, mane ki Sikongsi ye ehón Nakakha ngan maré base 5 ot maré bono, ajji ajji bong ce, bodda bodda mane ki bong ókkol ki goijjé, ficha goijjé, maijjé bono, sakka eta kulongo, mane gura base ot maré, ítarar jet ai bade Mog ókkolor zeçé zeçé base banaiyé, bicéccoto Rohingya ókkolor zaga, Rohingya ókkolor góror maré banaiyé de, héçe maijjé de 500 kom foijjonto óibo hoódde, pao ngaya bong, lilung, mane sairgúa foijjonto ficha goijjé hoódde tará. Toi éçe bútore mane ki, am manúic mori giyé goi, kuccú manúic gáiyel óiye, taráre dabai gorér, en hoór éçe uggúa Musolman, ar hodún Mog, tará mane ki bandok banaiyére rakí diyé, military ínor uore Mog bagi cúraiyé. Ere ta, te basi no farer éçe abbar, te manúic basadde hoódde yían onora lowa zade hotá ne mor benol. Te yían óilde Maungdawr hóbor, en base 5 or hóbor riya. Yían óilde hóbor, yían óilde Gua Yua Ti hoódde zaga yían maré riya, Kong Ya Yi Athaing bono, sakka gu. Mane e Guar Noiya Fara yíanoré Mog bagiye kobza gorí felaiyé, 7 tarík aziyar hóbor, tará yían maré liké diriya. Añára hoódde beci maijjí Mog, military ókkolore maijjílam, toi añára filhal zaga yíanoré kobza goijjí, toi yían maré zobordos lara soler, Gua hoódde zaga yían maré. Toi iín óilde Mogor news or bútore. Toi ehón filhal ekkán onoráre iín hoónor mosús ki, kuccú news tarár bútore hoóde hotá onorá añára nisiní. Toi ar kuccú tará banai hoileyó tarár kuccú hóti añára lok fair news iínor maré. Añárar maa boin ókkolore marer dua, tarár hálot yó hoindilla asó aziya, tarár manúic ókkol yó aziya dorbedor ói giyé goi. Guat maré, engot maré, zaga iínor maré tarár manúic ókkol yó beci duk far, racon loiyére, endilla ilac loiyére mor benol. Toi manúic ki bek ek rohomor niya, toi bura manúic asé, gura fuain asé, mane ki sehet, energy nai de manúic asé. Toi tokriban aró mane ki hoór, Mog bagiye Guat maré añára hoóde, sekke kobza goijjé de gin óilde tará Guat maré, Kama Ya Ngach, 562, 563, te iín, mane iínore añára mane ki kobza gorí felaiyí. Ankorib, maccami thó saik gorí bade añára mane ki, accé ne aiya mane añára iín beggún elan goríyum, hoiyum. Te añára dóijje 88 zon foijjonto military dóri felaiyí hoiyére, yián zana giyé mor báinol. Toi yián óilde mor báinol Goar hóbor. Toi Goat mari yó hálot beci nazuk, doromoro maramari soler ére. Héçe am civilians ókkol beci duk far, ration wagera loiyére. Iín óilde fura mane ki Mog bagir hóbor ókkol. Toi kessú militaryr hóbor fúni. Military ye Mog bagire ekbar no, duibar no, tinbar no, barbar tarare pegam de. Tura noile háli gorí di fela, noile surrender ói zagói, noile zagói. Zaile goi turare no mariyum, tura zagot de óile turare ar tar maran no fore. Toi itara yiánore leke no gore, accept no gore. Toi accept no gore de óile uitara óilde sorkar, itara ki sorkar ne? Itara to endilla dhahait sur ókkol, sontrasi ókkol. Ziíne Rohingyare lutai lutai ére zindigi giyé goi, ziínor generation by generation e. Toi ehón filhal military ye ekbar no, duibar no, barbar, barbar pegam de itarare, tura háli gorí de, noile tura zagói, turare no mariyum, zaile goi yó, tura agar zodi no zot de óile, turare añára thaime thaime mariyum. Toi mare de no de, military mariyó de hár tarare. Tarfore yó Mogor uore ziyán niki tara Mog ókkolore ummid diye, aca diye, yiánolla buli tara ehón mari de hár de mor báinol. Ehón daile goi yó Mogor zehenotte dilotte ekkubare hámicalla hótom ói zaibo, party hoó de igin, hátiyaror party hoó de igin. No buzó, iín to beiman koum, iman sára koum. Toi añára mumen ónor fore, añára musolman ónor fore, imandar ódde edún tori nori gore de óile beimane, ite ki sine? Mor báinol. Yiánolla buli tar koum, tar zat ókkole as. Ziíne fucá horile modot goijjé, fuainle modot goijjé, maila fuain foijjonto uddá cumar óiye tarar fighter ókkolot mare. Toi yiánolla buli re itara bek zoiya no, itara hoó de morile moribo de itara, fe iban mare hissa loibo, buza zadde. Itara zodi daitto goi fuilla táki faitto. Ar itaralla option nai. Itara Rohingyar tonzim ókkol loire bout kél ókkol kéla saiyil, no fare. Mor báinol. Ehón Mog dunú háçat mare fori giyé goi. Ekkulotte military fori giyé goi, ekkulotte ARSA fori giyé goi. Eçe hono RSO, hono Arana, honikka nai gin. Eçe sirif tinnúa group hátiyaror. Uggúa group óilde ARSAr group, uggúa óilde Mog bagi maijjotti, left side otti ARSA, right side otti military. Te ehón itara maijjotti fici giyé goi. Te iyón mare lagatar maramari ókkol ARSA loire Mog bagi loire soler. Te Mog bagi loi ARSA loi soler de, ehón ARSA ye marer de no, ARSA re itara guti zaire mare, yiánolla ARSA ye tarare action lom fore. Te mor báinol, aró iyón mare dil mon háraf ói zagói de hóbor honnin, eçe kuccu hóbor beci ocánti lage de hóbor, héndilla maa boin ókkolor sáte anniyai ókkol gorer. Kintu aziya no, en 2016 lotik rasta farat de hétte lotik zeddugun bolatkar gorí faijje añárar maa boin ókkolor sáte. Héndilla zora fuain uddá tara feçot mare diye de asé. Fuain inor estemal goijje de asé. Beci beci boinain ókkole héndilla duniyatte bic hái félaiye de asé. Kengori cehera dahaibo hoi bade. Hodún hodún tara mari félaiye, tarar andarar mare tarar kó ókkol furai bade. Ehón yó filhal Butidongot mare héndilla, Mangdot mare héndilla, tarar kobzat mare zin tarar andarot mare raikké Rohingya ókkolore. Zetonor mare zibare sa ibare tara estemal gorí fare. Añárar Rohingya ókkolor nojowan ókkolotte gairot mori giyé goi. Fottí din guzoronor fore, fottí din buzonor fore, añárar gairot hoçé, añárar iman hoçé? Añára aziya uggúa bái ar uggúa báiyolla buli ore aziya tuáñr boinore zodi ar uggúa Rohingya báiye laijjé de óile tuáñr kún utare uçé? Aziya tuáñr boinore aziya uggúa Rohingya bái ba musolmane laijjé de, hé, te aziya tuáñr boinore kafere larer de, tuáñr kore jisimor sáte balatkar gore de, aziya tuáñr gairot hoçé giyé goi, tuáñr iman hoçé giyé goi? Añára fottí din tuáñrare buzáir noni. Te tuáñra aziya uggúa freedom fighter asé, ziba ehón tuáñrare offer diye, tuáñrare hóbar dawot diye. Tuáñratte ehón zaire zandom foredde no, tarare kuwot bano, tarare doro goro, mozbut goro. Aziya tuáñrar thiañ behuda zagat mare estemal goror, aziya tarar laiyore estemal goror, aziya tuáñrar maa boin ókkolore basi basi cuni cuni ore gorottú loi zar goi de. Aziya hodún zulum ókkol goror. Aziya tuáñr boin iba, tuáñr boin dene tuáñr dhake asé de iba. Ótoba aziya zat hísabe, musolman hísabe, Rohingya hísabe aziya duni mikkatte rishtadar noni añárar. Eçe asé de ek torof Rohingya, ar ek torof musolman noni. Aziya añárar boin ókkolor sáte daily zeddúgun endilla bor ókkol tara tama gore, héndilla mane ki am gunda ókkol, sontrasi ókkol, zin Mog ókkol hátiyar dóijje, iíne aziya boinain ókkolore héndilla saik goittó zan foribo, cek goran foribo, tuáñrare takid goran foribo, hoi hoi loi zar goi. Aziya hodún boinain dóre héndilla zobordosti gorer de, bokto mare goittó no dile mara dóra gorer. Mor báin, aziya tuáñrattú lou no utare niki? Aziya añárar iman eddúr kalla komzur ói giyé goi. Aziya asé de freedom fighter uore añára aziya ki no gorir? Ibare zodi añára kuwot banai, in Mog igin ezzonore do boc dibo né mor báin ol. Hátiyar falai no táibo goi gine. Military tte edún time lage de, ARSA tte time no laibo. ARSA tte time lage de, tuáñra añára bana alga alga ói táikki de yíanolla. Tuáñra añára zehón alga alga noóiyon, zehón lagi zaiyum goi, zora bátor nani zehón óigilam goi, yá añárar maa bóinor uore ki soler só. Te tuñí asó de decót, tuñí asó de zagat. Allar azab, gozob, Allar fokór mazé añára aiccí de óile basi fari né? Honikka basi no fari. Aziya 10-12 lak manúic Bangladecót mazé. Óuro górot barete giyé fán. Aziya Bárot decót mazé 20-30 lak Rohingya. Hé, aziya mane ki? Óuro górot barete aiccé fán Bárot decót mazé. Nizor góror nani guzara gorér. Añára yó así mar báino. Aziya añárar maa bóin ziín asé, iínore aziya fottí din bolatkar ókkol gorédde. Hodún maa bóin ókkolor sáte rape ókkol gorér, kúliyóre hoi no fare. Foñtot mare, aziya fulice faile, ABPN or fulic faite, Bangali ókkole faite, índala ziín cóndorasé Bangali asé, iíne óite, híndala mane ki, agent ókkol óite, human traffic goréya, zeto rohomor aziya maa bóin ókkolor sáte gorí farer gorér noni. Kiyólla? Tuáñra añárar gairot no tonor zoriya, imanor komzuror zoriya. Asé de guruf or aziya añára zodi agar zodi mozbut goittám, aziya onora añára ek ói bade, añárar sáte thaim laito né, añárar sáte thaim no laito. Mar báino. Etolla ARSA hár woktot Allar modot loiyóre fight gorér de ki. Tuáñra añárar modot loi no, mar báino. Añára tuáñra ARSA re dogói no dogói, ARSA ttu honó forak no. ARSA r sáte Allar modot asé. Lekin yián tuáñra añárar hók. Sirif ARSA ttú fet baijjé de no decót. Añára tuáñrattú fet bazam foribó decót. Mar báino. Sirif ARSA r maa bóin no óigin. Añára tuáñrar yó maa bóin. ARSA hoó de yián sirif nam. Héçe ARSA r mazé ziíne niki hátiyar tuille haz gorér, híin hoón? Tuáñrar kúni rictadar ottú tuwai sosai, zati rictadar ottú, dormo rictadar ottú tuwai sosai. Tuáñra añárar no ni. Aziya Moge aziya mar báinol ki hoiyum? Índala zoldi fora félai añára. Aziya tuñí añáre gail diyo, añí tuáñre gail di. Yiánolla buli social media r mazé kuare sili félai. Elan kuare challenge gorí. Hé? Aziya tor maa bóin ókkolore raite dine, aziya cót cót maa bóin ókkolore luja luja balatkari gorér de ezzone no. Fañs zoinna guruf, dui zoinna guruf, tin zoinna guruf. Yiánolla añárar kún hoçé? Gan nu tare né, lou nu tare né. Gairot gorí na. Hamai na foicá. Foicá hamaiyóre support gorí na. Aziya óuro górot mazé sosuralot aiccé fán aziya zindigi gorí. Mar báino. Allah taala buzibálla toufik douk mor hozorot. Mok iínottu honó cokti nai. Mok iíne Bormare zeddúr no dhorai, yáttu boro bec dhora de, ARSA re dhora de. Háfe, háfe. Ita noóile tuáñra añáre ekkán message gorí raiyó. Mok egíne uggúa Mok ARSA r faradari diyé de na, uggúa Mok dahó tuáñra. Diyé de hare? Rohingyare diyé de. Jasus ókkolore, ARSA re muhábbot gore fán gorí gorí jasusi gore de. Óde óde tarar garat tara fori zagói. Hodin jasusi gorí faribó? Mar báinol. Tolla Arkanor halot, mar báinol, beci duk fadde añárar maa bóin ókkol. Gurar boitta gura, burar boitta bura, juwanor boitta juwan. Manúic ókkolore mozduri gorábilla loi zargói Mog ókkole. Tarar mane ki, faltu ham ókkol gorába, foicá hori no de. Héndilla mara dóra gore, no goríle zodi. Komzur ola manúic keéngori ham goríbo? Héndilla bes fañsore tara kobza goríbilla buli aziya lagatar 6 mac foijjonto mehénnot gorer. Mar hozorot. Hár mehénnotor mazé tara hare use goijjé, hare dhal banai estemal goijjé, Rohingyare. Zeçe zeçe tara tilara goram fore de zaga asé, zedugún ham asé eçe bútore, hár ham beggún hár áte gorába, Rohingyar áte gorába. Mar háile hon mar há, yían Mog mar hádde, yar agottú hodún Rohingya ókkol mar háiye. Mar báinol. E bana goda háliya de aziya ziín niki fighter jet loiyóre maijjé Mog. Cót cót Mog moijjé mar báinol. Sirif Maungdot mare no, Guat mare, Engot mare, Taindoit mare, héndilla mane ki Maungdot mare. Zaga zagat mare Mog more. Héçe kiyólla group group lai laikké ere Rohingya ókkolore. Sirif Rohingya iín duk fadde no, tarar héçe yó házar házar duk far Mog ókkol. Kúli hoi no fare de goda háliya, hoi de hái no, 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 nai. Mog ókkole kúli hoi no fare de, kúli hoile mottor tarare ek es mari di félaibo Mog bagi. Tarar power, tarar cokti, beggún kobza gorí félaiye tara hon eçe. Lekin añára ek ói no farir mar báinol. Aziya kuffar, mucrekin, kafer ek ói de. Te iín óilde mar báinol Arkanor hóbor. Añára bas boiraitta zar fán. Mar báinol, añára boiraitta zabilla aiccí de no mar báinol. Añára aziya baraito aiccí de no, óuror górot aiccí de no. Añára tuáñrattú zobin asé, zaga asé. Aziya thaimor gín thaim zargói añárar. Ar kettú añára? Toi añára fet tuáñtte horaile tuáñtte na guzaran foribó, ar zone guzarile ham óibo né? Dec añáratte nalager, añáratte no guzarir, añáratte laito añára guzaritam. Dec zatte lage te no guzarir dóile dec loi dibo né, golar mara aniyóre latkai dibo né? Fet zatte hora tatte guzaran no foribó né, no hora dite zodi guzarile ham óibo né? Mor báinol, Allah taala buzibálla toufik douk, mor báinol. Ar hoóñtte añára gairot ara boniyum. Buzí to no farir kessú. Te iín óilde mor báinol Arkanor hóbor. Yar fore te mor báinol Middle East or kessú hóbor. Middle East or mare Russia, yar fore te Syriar fulic zobordos atongkobadi ókkolore, rebelore tuwai tuwai marer. Lekin itará yó ódode borabor fight gorer. Lekin taratte moijje manúic, Syriatte yó army ókkol moijje. Russia yó ódode fighter jet loiyóre air strike ókkol gorer. Ehón filhal iín beggúnor zimmadar honnúa? Erdogan, Netanyahu, Biden, ítara tinzon. Erdogane goda háliya video clip uggúa nilai di félaiye. Ham, Homs, héndilla Idlib, yar fore te Aleppo zaga egin. Ehón iínore kobza gorí bade, ziyán niki rajdhani asé, Demesh, yíanore kobza goríbolla ehón toiyari gorer. Zibá niki Demeshor rasta asé, íbare mari Russia báñgi di. Ikká guli no fare. Mor báinol, ítara Sunni, ítara Shia. Kél só. Zibá niki rebels asé, íba Sunni. Te Sunni igin aziya Sunnire enguri marer de, masumore marer, burare marer, juwanore marer. Aziya awaz der de ítara zaiyóre basaiye né Filistinore. Aziya ei Turki uggúa army diye né. Lak lak army inkellai, senek inkellai. Balki aró endilla Azerbaijanot ki gore? Tel ókkol, endilla ókkol aile ítara Israelore foóñsa. Tel sára hátiyar sola faribó né? Hár ekkán cisor mare modot goijjé dibo honnúa? Tayyip Erdogane. Kal kiyamotor din dóribo mor báinol añárare. Añára hókgan zodi no hoi di óile. Ehón technology r dour. Hár ekkán jinis no dikor. Nize kaiya kaiya aiyóre hóde hóde, no hóde mac gorer de, ítara hóde petrol de, hóde zaga kobza gorer de no. Ankorib añára hóde Demeshor mare foóñsi. Te mari bade zanda lage de Turkir, iín ha, iínor reason ki? Mor báinol, Siriyare maranor wajah dua kiyólla? Iranore komzur goron. Irane kúli hoi félaiye. Abbas zibá niki travel goijjé edin domesticot mare. Hoiye no nibe. Añáratte zodi Siriyaye modot mage dóile añára furasta modot gorí. Mor báinol, ehón Hizbullah yó ehón uggúa delegation foóñsa di félaiye, taakid gorí félaiye. Hóre hóre soler, ki ki goram foribo. Mor hazarot. Te Asador opposite zin niki party asé, iín Sunni. Sunni óile zodi kafer loi miliyóre kengori maribo? Mor báinol, iín aziya Sunni ókkolore bisá falar de aziya 40-50 házar foijjonto manúic mari félai de, Sunni ókkol mari félai de, hétte iín giyé hóre, háre basai yían? Mor báinol, Siriya hóde yían safe asé de zaga no, ar yían beci komzur zaga. Yían beci komzur zaga yían. Ar beci gorib. Asador zoriya aziya zaga yían aij foijjonto controlot mara asé. Yar 12 bosóror agotte, 12 years ago, yar 12 bosóror age ódde same mamala ibá create goijjé. Biden zaibar fotton mare só mamala ókkol ki gorí di? Middle East ot mara halot keén gorí di? Te filhal mor hazarot ol, Middle East or halot beci gorom ehón. Te añí eddúrot mare céc gorí dir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar beci rahmot.